Penduduk Sulawesi Tengah yang terselamat daripada gempa bumi dan tsunami dahsyat pada 2018 berpindah masuk ke perumahan kekal mereka baru-baru ini. Lantas ini adalah kali pertama mereka menjalani bulan Ramadan dan menyambut Syawal di rumah baru tersebut. Koresponden Saiful Bahari Ismail meninjau bagaimana penduduk di Palu, ibu kota Sulawesi Tengah, menghayati bulan suci ini. Kerja-kerja pembangunan semula masih berjalan di Palu selepas hampir 7 tahun gempa bumi berukuran 7.5 magnitud menggoncang kota itu. Gempa itu disusuli dengan ombak tsunami dan pencecairan tanah yang meragut lebih 5,000 nyawa. Kawasan pantai yang dahulunya terbuka kini dilindungi oleh penambakan dan sebatang jalan raya yang direka khusus untuk mencegah kesan dahsyat tsunami pada masa depan. Namun parut terus kekal peringatan suram kepada amukan alam semula jadi. Tidak jauh dari pantai, bangkit satu penempatan baru estet perumahan Talise yang dibina oleh pemerintah Indonesia untuk para mangsa yang terselamat dari bencana. Masdar, 60 tahun, menerima kunci rumahnya sekitar 2 bulan lalu selepas beberapa tahun tinggal di tempat berteduh sementara. Rumah itu tidak usah dipilih, di mana saja, blok apa saja, ambil saja. Alhamdulillah perasaan lega rasanya, Pak. Karena dengan adanya, walaupun rumah belum diplester ini, Pak, tetap kita senang tinggal di sini dengan istri. Ahmad, seorang lagi penduduk yang terselamat, juga akan meluangkan Ramadan pertamanya di kompleks perumahan Talise. Lelaki berusia 38 tahun ini yang rumah tepi pantainya musnah di badai tsunami berkata tidak mudah untuk mendapatkan sebuah unit di kompleks itu. Kesulitannya, Pak, kayak berkas-berkas memang harus sesuai. Seperti tanah, memang kita harus punya tanah sendiri, lahan. Tidak bisa seperti yang ada di rekayasa begitu, Pak. Tanah sesuai dengan nama sendiri. Sertifikat harus dengan nama sendiri. Estet perumahan Talise merupakan satu daripada 5 tempat tinggal kekal di Palu. Ia dibina untuk para mangsa yang kehilangan rumah mereka ketika bencana menimpa pada 2018. Di Talise, sebuah kejiranan di pinggir Palu, lebih 540 rumah telah dibina untuk mangsa yang terselamat bencana gempa bumi dan tsunami yang melanda Sulawesi Tengah pada 2018. Selain menyediakan rumah, pihak berkuasa juga telah membangunkan tempat rekreasi seluas 4,5 hektar ini untuk penduduk di sini. Sekitar 15 minit perjalanan kereta dari estet perumahan Talise, terletak sebuah tanah perkuburan awam juga di atas bukit. Inilah tempat kebanyakan mangsa bencana 2018 dikebumikan. Menjelang Ramadan, para penduduk menziarahi perkuburan tersebut untuk mendoakan orang tersayang. Kan namanya anak, Pak, ya. Beda kalau anak meninggal, Pak. Anak memang dari lahir dari perut ibu kan. Pokoknya setiap saat lihat adik-adiknya kecil-kecilan, nama adiknya dia ngerawat. Jadi di saat-saat tertentu kita selalu ingat ke dia. Adik-adiknya juga kadang nangis cari kakaknya. Amalan menziarahi kubur sebelum Ramadan adalah lumrah bagi penduduk Islam di serata Indonesia. Orang ke kubur itu untuk berziarah kapan saja bisa. Yang terpenting adalah setiap jamaah itu mengingat bahwasanya suatu saat dia akan juga ke kubur. Sehingga mengingatkan kembali terhadap saudara-saudaranya yang sudah meninggal dan mendoakan itu. Ramadan juga merupakan masa untuk merenung kembali dan bertafakur. Para penduduk Palu yang terselamat memanjatkan doa bagi keselamatan dan kemakmuran mereka dalam mengharungi cabaran kehidupan. Saiful Bahari Ismail untuk Berita Mediacorp, Palu, Indonesia.